Вести Дагестан. Салам, гьалмагъуни! Дарган мезличил передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая «Россия» радиолизирад. МахӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар редактор Сания Чапиева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи апрельла 28, хамис бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. Тах шагьарлизибси Гьалмагъдешла юртлизиб даг республикала бекӀла бутӀакьяндешличил дураберкӀибси совещание нушала республика 2019-ибил дуслизиб пачалихъла цати имтихӀян дуцес хӀядурбикӀнила масъултас хасбарибсири. Совещаниела бузерилизир бутӀакьяндеш дариб багьудиличи ва гӀилмуличи хӀеруди бузахъуси федеральная службала руководитель Сергей Кравцовли, Роспотребнадзорла вакилтани, республикала багьудила учреждениебала ва муниципальный цалабяхъунала урганира. Балбуц ибхьули Владимир Васильевли буриб, ишбархӀила балбуц республикализибси багьудила аги ункъси агиличи буршнилис хасбарибси балбуц саби или. Багьудиличи ва гӀилмуличи хӀеруди бузахъуси федеральная службала руководитель Сергей Кравцов нушачи бегӀлара жавабкарси замана вашули сай ва илини нушаб багьудила кьялилизир къаршидиркути мягӀничерти масъулти арзахъес кумекбирули сай, бурибсири Владимир Васильевли. Камси заманала бухӀнаб нушала республикализи Россияла министерствола ва ведомствовала 28 специалист ва руководитель бакӀили саби. Илдани лебси аги ахтардибирулицунра ахӀи, багьуди ахъси даражаличи букести тяхӀуртира гьаладихьибтири. ГӀергъити дусмазиб Дагъистайзиб цаси имтихӀян дурцнила даража ахъси даражаличи абикили саби. Республикализиб 100-личирра имцӀати баллани кайсути выпускникуни дусличи-дус имцӀабикӀули саби. Арбякьунси дуслизиб аттестат агарли калунти выпускникунала лугӀи кӀинали камсири. Биалра, багьудила кьялилизир гьачамлис атхӀерзибти дахъал масъулти лер ва илди гӀелази архӀедухъили арзес нушачиб чебси саби, викӀи цалабикибтала гьалав гъайулхъули Владимир Васильев. БекӀлибиубси нушаб цаси имтихӀян дурцухӀели къаршидиркути рушбатчидешла анцӀбукьумазирад мяхӀрумдиэс имканбакӀили саби. Дагъистайзиб пагьмучебти бахъал дурхӀни леб. Багьудила системала гьала нушани сагати мурадлуми тӀашдалтахӀелли, илдала пагьмурти гьаргдиресра имканти алкӀан. Дагла школьникунани спортлизирцунра ахӀи, урус мез ва дурала улкнала мез руркънилизир, информатика мурхьли балнилизир сархибдешуни дирахъули сари. Россиялизив вегӀла жагьси гӀялим Дагъистайзивадси сай. Республикализиб нушани пахрубирести бахъал жагьилти леб. Гьарилра ученикла сунела багьудилашалти имканти диэс гӀягӀнити сари, бурибсири республикала бекӀли цалабикибтала гьалав гъайулхъули. Сунела шайзивад Сергей Кравцовли буриб, гӀяхӀси качествола багьуди агарли гӀергъи, республика, улка ва улкала экономика гьаладяхӀ дашес дирути ахӀен или. Ил багьандан ишбархӀи республикализир багьудила системализир дурадуркӀути лерилра далдуцлуми дахъал дусми гьалахили дурадуркӀути хӀянчи сари. Ишар гъай имтихӀянтачилацун ахӀен, ишар гъай школаби тӀашдалтниличила, школаби учительтачил, учебникуначил, гӀягӀниси техникаличил ва оборудованиеличил гӀердурцниличила сари. Баркалла багьахъес дигулра республикала бекӀлис ва илала командалис багьудила кьяли гьалабяхӀ аркули чули халаси хӀянчи дурабуркӀнилис. Гьалаб Дагъиста багьудиличила гъай ахъдурцухӀели, имтихӀянти арцлис исниличила бурусири. Гьанна илдигъунти вайти анцӀбукьлумазибад республика мяхӀрумбиубли саби. Гьарли-марти мурхьти багьудлумачи цаибси ганз кацӀести имканти нушани даргилра. Ил баркьуди республикала бекӀлира гӀеббуциб. Арбякьунси дусла итогуни хӀясибли, Дагъистайчи сегъунтилра суалти агара. Ишар ЕГЭ-ла тяхӀярли имтихӀян гьаргли ва дархьли дурцули сари, викӀи Сергей Кравцов. Илис гӀергъи цалабикибтала гьалар гъайрухъунси республикала гӀилмула ва багьудила министр Умупазил ГӀямаровани буриб, республикализир цаси имтихӀян дурцнила хӀянчи Роспотребнадзорли гьалабихьибси план хӀясибли дурадуркӀули диъниличила. Илдигъунти ЕГЭ-ла тяхӀярли имтихӀян дурцнила планти республикала гьарилра муниципалитетла багьудила отделлизир лерти сари. Илала дурабадра, министерствола специалистунани имтихӀян гьаргтили диахъес багьандан, дусличи-дус сагати тяхӀуртира пикридирули сари, бурибсири Умупазил ГӀямаровани. Совещаниеличиб гъайбухъунти царалти бутӀакьянчибанира республикализир ЕГЭ-ла тяхӀярли имтихӀян дурцнила бузери гьаргсили биахъести чула пикруми гьаладихьибтири. Дагъиста кадровала центрлизи пачалихъла жавабла хӀянчурбачи кадраби биркӀнила кӀиэсил яргала конкурс бетерхур. Чули конкурсличи кандидатураби гьаладихьибтала багьудила ва бажардичебдешла даража белгибирути ихтилатуни дурадуркӀули, тестированиеличил ва цархӀилтира тяхӀурти пайдаладарибтири. ДАГ кандидатунала электронна тестирование хӀясибли пачалихъла даражала руководительла мезли гъайбикӀнила даража, Россияла Федерацияла ва республикала законти дални сарира, рушбатчидешличи къаршили дяв бузахъухӀели, пачалихълис къуллукъбирухӀели ва информациябала технологияби руркъухӀели пайдаладирути ахтардибарибсири. Ил журала конкурслизир 233 адамли бутӀакьяндеш дариб. Конкурсла гӀергъисигъуна балбуцличиб саби бегӀти пикруми лерти, къалабали пикри гьалабихьес бирути кандидатуни белгибарили бирар. Лерилра яргала ихтилатуни дурадеркӀили гӀергъи, республикала БекӀла ва правительствола администрацияли чули конкурсунала замана вегӀла дахъал баллани касибти жагьилти бикӀили бирар. Конкурсла экспертуни саби республикала БекӀла ва правительствола администрация ва жамигӀятла ва гӀилмула организациябазибадти хъархӀерагарти экспертуни. ДАГ республикала правительствола председательла заместитель Анатолий Карибовла бекӀдешлиуб бетерхурси совещаниеличир республикала мер-мусаличи дакӀибти дунъяла вайнукьабала кьукьни агардарила 20 дус дикниличил дархдасунти далдуцлуми дурадуркӀнила масъулти пикридарибтири. Совещаниела бузерилизир бутӀакьяндеш дариб министерствобала, ведомствобала ва муниципальный цалабяхъунала бургани. Гьунибаънила дазурбазиб бурибсири, республикала бургани вайнукьаби республикала мер-мусаличибад дугӀеила 20 дус диркнила далдуцлумачи халаси пикри бяхӀчииули биъниличила. Вайнукьадешличи ва вайкьасла баркьудлумачи къаршили дурабуркӀуси хӀянчи жигарчеббирули нушани республикализир дахъал далдуцлуми дурадуркӀулра. Иш гьакӀлис дурабуркӀуси балбуц биалли, ахъси даражаличиб дураберкӀес гӀягӀнибиркур, викӀи Анатолий Карибов. Нушала мурад саби илди далдуцлуми дурадуркӀути мерани ва бурхӀни кадизахъни, бурибсири илини. Балбуцла бутӀакьянчибани буриб, дурадуркӀути далдуцлуми ункъли детерхахъес багьандан оргкомитет акӀахъес хӀяжатли биъниличила. Яргали биахъубли балбуцличиб гъайбухъунти республикала цацадехӀ районтала бургани чули ил бархӀиличи хӀядурдеш бирули дурабуркӀуси хӀянчиличила ва районтазир хасти кьукьни акӀахъубли диъниличилара бурибсири. Дуги республикала мер-мусаличиб бухъунси цӀакьси дягӀли Дагъиста районтазибти ва тахшагьарлизибти бахъал адамти хутӀла шала агарли калахъунтири. Дагъиста сетанала компанияла специалистунани ишбархӀи хутӀла шалала масъала арзахъес сунези 50 адам каберхурси специалистунала 16 бригада ва 16 техника дархили сари. Дагъиста сетанала компанияла бургани шала ишбархӀи 14 сягӀятличиб бакӀахъили бирниличилара балахъули саби. Даг Азербайджанна архитектурала строительствола университетла студентунани Дагъиста технический университетла студентуначил бархси суратунала выставка абхьиб. Ил балбуц «ГӀилмула жумягӀ 2019» бикӀуси балбуцла дазурбазиб дурабуркӀуси саби. Балбуц ибхьули даг гъайухъунси Дагъиста технический университетла гӀилмула шайчивси проректор ХӀямид Ирзаевли буриб, иш гьакӀлис дурабуркӀуси балбуц студентуни саби-ургаб опытличи бурсибиэс ибси кьасли дурабуркӀуси биъниличила. Технический университетла заллизи гьаладихьибти лерилра хӀянчурби архитектортани хӀядурдарибти хӀянчурби сари. Дагъиста медицинала университетла студентунани апрельла 9-личирад апрельла 15-личи бикайчи дурадеркӀибти халкьани-ургарти ва Россияла далдуцлумазир чула ахъси даражала устадеш ва багьудлуми чедаахъиб. Бара гьалавван Санкт-Петербурглизиб дураберкӀибси «Студентунала гӀилму 2019» бикӀуси халкьани-ургабси форумличиб Дагъиста медуниверситетла 6-эсил курсла студентка Айна ГӀямаровани «Акушерство ва гинекология» бикӀуси темала чебкад барибси гӀилмула хӀялумцӀлала хӀянчиличибли кӀиэсил мер сархиб. Илкьяйдали халкьани-ургабси 6-ибси «ЦӀуба вавни» бикӀуси жагьилтала гӀилмула форумличиб Дагмедуниверситетла кӀел студенткани гьаларти меранира сархибтири. Университетла пресс-службали балахъни хӀясибли, апрель базличир дурадеркӀибти декӀар-декӀарти даражала далдуцлумазир университетла урегал командали бутӀакьяндеш дарибтири. Илди лебтанилра гьаларти мерани сархиб. Медицинала университетла ректор Сулейман Мамаевли студентунала гӀилмула далдуцлума бутӀакьянчиби мубаракбирули буриб, Дагъиста медуниверситетла студентунани гӀергъити дусмазир декӀар-декӀарти гӀилмула далдуцлумазир цаибти мерани сархули сари. ХӀебиалли, университетли жагьилти гьарра шайчибад гӀеббурцуси бархьси гьуни викили саби или. Ишди бурхӀназиб Дагъиста школьникуни Анапа шагьарлизиб мерлабиубси «Смена» бикӀуси лебил Россияла дурхӀнала центрлизибад чарбухъун. Апрельла 3-личибад 15-личи бикайчи ил центрли гӀулухъа журналистуни, блогерти, суратуни кайсанти бучибтири. 11 дусличибад 17 дусла гӀямруличи бикайчити дурхӀнани радиолизиб, телевидениелизиб ва фотожурналистикализиб бузути тяхӀурти дяркъуртири. КӀел жумягӀла бухӀнаб дурхӀни чули дикӀибти санигӀятуначил мурхьли тянишбирули калун. Ил балбуц Краснодарла крайла информациявал политикала департаментла сипта хӀясибли дураберкӀибсири. Дагъистайзибадти дурхӀнани ил балбуцлизир жигарла бутӀакьяндеш дариб ва ХӀурматла грамотабира касиб. Гьанна нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачира лехӀдизирая. Даг Россияла Президент Владимир Путинни Москвализи кӀел бархӀила бузерила архӀяличил вакӀибси Эмомали РахӀмановличил ихтилатуни дурадеркӀиб. Ихтилатунала дазурбазир кӀелра улкала бургани дахъал вягӀдуртира дигьунтири. Мисаллис, Россияла Олимпийский комитетли Таджикиста миллатла олимпиадала комитетличил дарх дузнила чебкадси документ къулбасбарибсири. Илкьяйдали бегӀ гьалаб бигьунсири Россияла ва Таджикиста гӀилмула академиябала дархти баркьудлумала чебкадси вягӀдара. Россияла ва Таджикиста культурабала министерствобани ишдус дурадуркӀути культурала далдуцлумала чебкадси бархси планра тасдикьбарибсири. Чула ихтилатунала гӀергъи Владимир Путинни журналистунази буриб, сай Таджикиста президентличил дявила техникала, оборонала ва наркотикуназибад урехи хӀебирахънила шайчиб барх бузес вягӀдала виъниличилара. Россияла президентли гӀуррара бурибсири, кӀелра президентли Центральная Азиялизибси урехи камбирахънила ва Афганистаннизибад нушала улкнас вируси урехи камбирахънила черкадти масъултира ахъдуцниличила. Владимир Путинни буриб, камси заманала гӀергъи Таджикиста шел шагьарлизир урус мез руркъути шел школа дузесаили дирниличила ва Таджикистаннизиб Россияла чебяхӀси даражала белчӀудила заведениера абхьес гӀягӀнидеш акӀниличила. Владимир Путинни журналистунази гӀуррара бурибсири, чула ихтилатунала замана чули кӀелра улкни-ургарти гуманитарияла масъултачи чеимцӀаси пикри бяхӀчиаъниличила ва челябкьлализир гӀилмула, культурала ва информациябала кьялабазирти бархбасуни гьаладяхӀ дукили дирниличилара. Эмомали РахӀмановли чула ихтилатунала заманала буриб, Таджикистайзибад Россиялизи бузес башути адамтала лугӀи гӀергъити дусмазиб кӀинали камбиъниличила. Арбякьунси дуслизиб Таджикистайзибад Россиялизи бузес 280 азир адам бакӀибтири. Или лугӀи ардякьунти дусмачил цугбуцибхӀели, кӀинали камли саби. Гьалаб ца дусла бухӀнаб 1 миллионничибра имцӀали адам Россиялизи бузес вашутири, викӀи РахӀманов. Таджикиста президент Эмомали РахӀмановли Россияла президент Владимир Путин Таджикистайзи гӀяхӀлад живарибсири. Халаси иштяхӀличил живирулри хӀу, Владимир Владимирович, нушала улкализи хӀела замана биубхӀели, бурибсири РахӀмановли. Таджикиста президентли талатбархӀи Россияла правительствола председатель Дмитрий Медведевличил ва Пачалихъла Думала спикер Вячеслав Володинничилра ихтилатуни дурадеркӀибтири. ДАГ Россияла правительствола председатель Дмитрий Медведевли Пачалихъла Думала депутатунази министртала кабинетли арбякьунси 2018-ибил дуслизиб дураберкӀибси хӀянчила отчет барибсири. Дмитрий Медведевли гьала-гьала депутатунас сай гӀевурцнилис баркалла багьахъурсири. Сунела докладлизир Дмитрий Медведевли россиялантала бекӀахъудила-экономикала масъултачил гъай ахъдуцибтири. Илкьяйдали премьерли нушала улкаличи Западла улкнани кадизахъурти къадагъабачила ва илдачирли Россияла рыноклизир дирути дарсдешлумачилара бурибсири. Ил депутатунала гьалав 4 сягӀят гъайикӀули калун. Россияличибси дураласи чебла арбякьунси дуслизиб 70 миллиард долларла камбиубли саби, викӀи Медведев. Премьерли буриб, Россияли мер-мусаличир бекӀахъудилашал гӀяшси даражаличирти регионти лерниличила ва илди мер-муса гӀердурцули правительстволи ишдусличирад дехӀдихьили чеимцӀати арц декӀардарили дирниличила. Улкалантала бизнесличила ва предпринимательстволичила гъайикӀули, Дмитрий Медведевли сунела докладлизиб буриб, бизнесментачи чедигьунти дахъал тӀалабуни гьанналис уркасниличила ва виштӀаси ва ургабла бизнес гьалавяхӀ букести шуртӀри акӀахъниличилара. Правительствола председательли пачалихълис мас исниличи дяхӀчиаибти законна шел проектлизи дарсдешуни кадерхахъес маслигӀятбарибсири. Медведевли ахъдуцибти масъулти-ургаб чеимцӀаси пикри бяхӀчиаибсири Россияла шимазиб хӀербирути халкь гӀеббурцнила масъалаличи. Гьаннала замана шимала мер-мусаличиб 28 миллион адам хӀербирули саби. Ил багьандан илдала яшавла ва бекӀахъудилашалти шуртӀри гӀердуцес нушачиб чебли саби, викӀи цалабикибтала гьалав гъайулхъули Дмитрий Медведев. Медведевли гӀуррара буриб, 2010-ибил дусличибад биштӀати дус вайхъала биубхӀели дедлугути пособиебала кьадар ахъбуцили бирниличилара. Ил масъалаличи хӀеруди кабизахъурли бирар «Цаси Россия» фракцияли. Россияла правительствола председательли гьарилра кьялила чевкад депутатунази дурусли бурибсири. Россияла президент Владимир Путинни ДАГ Ломоносовла уличилси Москвала пачалихъла университетла ректор, Россияла гӀилмула академияла академик Виктор Садовничий «ВатӀанна гьалар диахъубти сархибдешуни багьандан» бикӀуси орденничил шабагъатлаварили сай. Президентли хасси указлизи белкӀи саби, ВатӀанна багьуди гьалабяхӀ букес халаси пай кабихьни багьандан ва дахъал дусмазиб гӀилмула преподаванияла хӀянчи дурабуркӀнилис Виктор Садовничий орденничил мубаракварес или. Апрельла 3-личи Виктор Садовничийли сай 80 дус виънила шадлихъуни дурадеркӀибтири. Россияла Президентли даг Роснефть компаниялизиб асилли бузути 60 гьатӀи хӀянчизар шабагъатлабирнила чебкадси хӀукму къулбасбарибсири. ХӀуша лехӀдизурри гӀергъити хабуртачи.